ŋutidɔwɔɖaƒe. That Míaƒe ŋkɔlɔ̃nuwo ƒe dometutuvi aɖe ƒe agbanɔamedzi gã aɖe abe ɣleti 30 ene elabe ke mígagblɔ asitsɔtsɔ vovovo mawo o. Mígatrɔ va míaƒe ta ŋdzi wɔna míaƒe gbɔ ye míagblɔ. Menɔ nyatakaka ɖe na mi be wɔna yeye aɖe li gbɔna your health in your health in your hand. Fia be woƒe lãmesẽ le asiwò me ye naneke be míatrɔ ge ɖe nyadzɔdzɔgbalẽwo me dzodzro abe hafi atrɔ va míaƒe Makumazoremu. Honorable Reverend. I'm Reverend Constance Ashe. Love you. Love you. Yo, Nami, how your health in your hand, where one I can trouble. Yo, akpe akpe ɖe mɔnukpɔkpɔ ya ta ale be program ya alo wɔna yi ke míkɔ gbɔna ya nye ne ŋkɔe be wò lãmesẽ ele asiwò me alo health in your hands le yevugbe me. Gake program katã evɔ gbe me nɔ ge ale be míaƒe taɖodzinue nye be ne ekpɔ nu dzɔdzɔm fifia le Ghana godoo kple emegbe dɔlényawo va sugbɔ eye dɔléle kple dɔléle dɔdada exɔ asi eye ale yi ke nuwo nɔ tsã yi ke mía tɔgbuiwo nɔ lãmesẽ me yi ke dɔléle do baɖi amewo meɖe fu na wo fũu abe fifia mí kpɔkpɔm ene o. Le kpɔɖeŋu mea, ne ekpɔ Daily Graphic etsɔ ena nutsotso be fifia stroke gbagbadɔ ŋutsuwo gbagbadɔ lém kpa eye ne ekpɔ ƒea sɔhɛwo. Ta enu ya va wɔe be ele vevie be míagbugbɔ akɔ gbedeasia aɖo aƒe sia aƒe me bena leke míawɔ leke míawɔ bena míaƒe lãmesẽnyawo ɖe míate ŋu alé fɔ ɖe wo ŋu alé be na mía ɖokuiwo kple susu be mímava ge ɖe dɔléle do baɖiame yewo me o. Elabe dɔléle yawoa, wo ŋu gblẽm. Eye nu ye nyo le programmea ŋu nye be míma kɔdzi ɖeɖe ƒe enya gblɔm o. Mídi be míakpɔ ale yi ke míate ŋu atsɔ míaƒe gbedalawo hã, nu yiwo wosrɔ̃ le dɔléle kple gbedada ŋua, leke mía tɔgbuiwo wɔe gama me eye leke míawo hã míewɔm fifia kple susu bena míaƒe lãmesẽa nade blibo elabe nɔ agbe nyuia enyo wu eku. Ta kɔsiɖa ɖe sia ɖea, mí ame kpekpewo tsɔ ge vɛ woaƒo nu tso dɔléle aɖe ŋu le kpɔɖeŋu abe suklidɔ, suklidɔ, suklidɔ egbɔ sum fifia va sugbɔ aleke gbegbe. Ɖeviwo le eme, tsitsiwo le eme. Evɔ suklidɔ ne melé be nɛ oa, ate ŋu ana nàge ɖe ayikudɔlélewo hã me. Egɔme be ne menya ale yi na alé fɔ ɖe wò suga ŋu oa alo sukli le lãme na wò nàlé fɔ ɖe eŋu oa, eŋugblẽ ge yi ke míeyɔna be complications eƒe ŋugblẽƒe li yi ke ate ŋu ana be ame nage ɖe ayikudɔlélewo me alo kidney problems wo me. Ta míaƒe taɖodzinu koe nye be míaxe mɔ na dɔléle yawo. Ke ne ènya nu tso eŋua, àte ŋu anɔ agbe kple susu be nàxe mɔ nɛ wò ŋutɔ, nàxe mɔ nɛ be mava lée vɔ hafi ava yi ɖe edaƒe o. Focus alo taɖodzinua koŋue nye ma. Eyi ke wɔ ame yi ke wɔ abe ke wo wo diagnose wò alo wogblɔ be dɔléle xexexe le ŋuwò ɖe, leke nàlé be na ɖokuiwò kple susu be màgage ɖe dɔlélea ƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ƒe o alo yevuwo be complications me o. Aha ta eyiwo nye míaƒe dzidzo dɔléle ta vovovowo mí hehe ge vɛ le wɔna dzi. Dɔléle yiwo ke va zu dɔléle yiwo ke fu ɖem le Ghana dukɔ me, Ghana nyigba dzi kple egodo katã míalé ŋku ɖe dɔléle mawo ŋu míakpɔ ɖa be afɔ ka míawɔ, leke míawɔe wòa anyo. Eya ŋuti ko program ma le ɖo. Be akpe wò nyawo ɖe ɖe do dzidzɔ nam ŋutɔ. Míaƒe ŋkɔ nu ƒom tso wɔna yeye aɖe yi ke míle ɖem ɖo yi ke nye lãmesẽwɔna. Wɔna yi ke ƒe taɖodzinu nye be míasrɔ̃ nu le míawo ŋutɔ míawo alo míanɔ lãmesẽ me Lãmesẽ me. Míaƒe lãmesẽ. Ele vevie. Ke be woamewo kpe ɖe Vovovo. Vovovowo ke nye gbedalawo. Gbedalawo, ame yiwo srɔ̃ nu, gbedakɔ nusrɔ̃ƒe li, gbeda nusrɔ̃ƒe li. Le kpɔɖeŋu fia ne yi míaƒe kɔdzi oa, gbedaƒe li hafi ɖɔktawo ƒe teƒe orthodox medicine fi yiwo ke mízãna yevuwo ƒe atikewo hã eli. Tsatsa le wo ŋutɔwo dzi be nàwɔ tsatsa eyi ke nèdzi. Ta le nusɔsrɔ̃ yiwo mea, enɔna ge be wò ŋutɔ nàwɔ tsatsa kpɔ ɖa be ɖe mayi yevu ɖɔkta gbɔ loo alo mayi ɖe míaƒe ameyibɔ ɖɔkta gbɔ alo enu ya fu ɖem na alo nu yi me tom alo ale yi nye ŋutɔ menɔ nye nɔnɔme kpɔm ɖe, makpɔ ɖa be ɖe eya yi loo eya nyo awɔ nam o alo mayi afii hã. Eye nànya nu hã be la, yeate ŋu axe mɔ na dɔléle mawo hã. Ya ƒe taɖodzinu koŋ nàxe mɔ na dɔlélea hafi wòava yi ɖe ʋu lé ge. Egɔme. Ke ka nyi wɔna gɔmedzedze kple ŋkeke kawoe wɔna dzi? Wɔna ya mí gɔmedzedze September me koa, wɔna edzi dzedze kɔsiɖa ɖeka koe le mía ŋgɔ. Ya ɖeko ŋkekea me ŋkeke ŋutɔ me gake mí nana ge nukpɔlawo nanya gake tso September ƒe gɔmedzedzea koa, mí gege ge ɖe eme kpata. Ke wò ŋutɔ ɖe mabia lo. Leke wò ŋutɔ meka nya la mɔ dzi be yewoanya ku ɖe ƒomea ƒe ƒomea? O, nye ŋutɔ gbã, nye ŋutɔ hã mesrɔ̃ nu tso dɔlélewo kple dɔléle nyawo ŋu eye ɖewomayi ame aɖewo anya, ame aɖewo do gom le kɔdzi, ame aɖewo do gom le teƒe vovovowo. Egɔme be meyina va wɔna medical outreaches le kɔƒekɔƒewo me afi yiwo ke kɔdzi kpɔti meli o. Ya nye ŋutɔ kpe ɖe ɖokuinye si gake mewɔ dɔ abe registered general nurse for over 10 years experience hafi gava yi wɔ physician assistantship. Ta nye ŋutɔe la, dɔléle kple dɔléle ƒe nunya ƒe nu yiwo le ele asinye experience alo numetoto wole asinye zã. Aha ta wònye nye dzidzie nye be míaxe mɔ na dɔléle yiwo ƒe nugblẽƒe, dɔléle yiwo ƒe ale yi ke ko dɔléle youthwo ɖem ɖa, amewo ɖem ɖa míakpɔ be leke míawɔ be míaxe mɔ. Ta nye ŋutɔ menye sɔfo hafi gava nye health care practitioner. Ta experience wo le asinye le dɔléle kple dɔléle ƒe nu yiwo ŋu zã eye ɖewomayi ame ɖewo hã woado gom le kɔdzi loo, ne medo gom le municipal ɖe do gom le Trafalgar, ne medo gom le Trafalgar alo edo gom le ekɔvo alo xɔxɔe loo alo Gwara alo mewɔ dɔ le fi mawo katã. Yes. Nye ŋutɔ meɖu to na. Ta fi yi wòhiã le be nye ŋutɔ mage ɖe eme ne mahe ana teƒewo nadzɔa, axɔe se nàka ɖe edzi be ema ne sia nàka ɖe edzi. Ta wɔna enu yiwo he ge vɛ tsitotsito aɖe eme tsitotsito bena ame sia ame nate ŋu ase gɔme. Mi mevava ge ava nɔ yevugbe alo terminologies gãwo zãm o. Mitsɔ ge vɛ aɖiɖi va ame sia ame ƒe nugɔmeseƒe ale yi wohã nàse gɔme kple susu be nàtsɔe de dɔwɔna me. Ele bɔbɔe ko nàtsɔe de dɔwɔna me. Menye nu sesẽ aɖe o. Mí míkɔ ga ɖiɖi le fi ne yi kɔdzia, biabia ɖewo li mete. Eŋukpe alo vɔvɔ̃ ta mete dɔnɔdzikpɔla bia ge o. Aha ta mí mɔnukpɔkpɔ na ge nayɔ de eme, nabia biabia eye míaɖo ŋu nɔ fi yi ke enuwo me mekɔ na oa, míaɖo ŋu nɔ. Eye ne wòhiã be míafia wò afɔmɔ alo nàkpɔ wò lãmesẽ ŋua, míeyina ɖe ya. Nuƒoƒo Constance Atsiagbɔ ye nye míaƒe emɔ yeye ke kpɔ ge mele TV dzi tso dziŋu yi ke gbɔna me. Lãmesẽ ƒe nyawo ŋutɔ Constance Yesu kpɔ dzi nɔ ɔnɔ fia mi tso lãmesẽ ƒe nyawo ta mía katã míanɔ to dzi ne gamea sugbɔ mí katã míate sia ame dzi míakpɔ ale be míana ame aɖe nanya. Edze ke YouTube dzi le YouTube ta ne ekpɔe like, share, comment. So ne mí katã míakpe ɖe eŋuti míakpe asi ale be wɔna natete ta awu tsã ta nye dzidzɔ nam ŋutɔ be mese ŋgɔ ke manɔ ŋkuƒoƒoe nɔ ƒo míate ŋu ƒi ɖe ƒo ne míaɖe asi wɔna nɔ latriki ƒe nya va he mía ŋgɔ ɖe ya ta wo ye agbɔ nya le ta ƒo ta na mí. Ye teƒe nya koe be gbã Eʋenyigba TV-a eva eva kple dzo, eva kple ŋusẽ aleke gbegbe kple taɖodzinu bena nutome kple vevietɔ ʋenyigba kple Ghana godoa mía have impact alo míawɔ aka asi agbewo ŋu. Tagbea meda akpe na Ʋenyigba TV ɖe mɔnukpɔkpɔ ya bena míahe lãmesẽ ƒe wɔna ya akɔ va na edua dza xexea me yi fi yiwo katã ko míakpɔm le. Ta ɖeko medzi be maɖui ɖe míaƒe nukpɔlawo gbɔ be maybe enye kɔmpani alo enye dɔwɔƒe, enye herbal center alo enye clinic le ɖokuisi alo enye dɔwɔƒe gã aɖe wɔna ya alo Eʋenyigba TV ƒe taɖodzinua ekeke ta eye ne mímekpe ɖe wɔna yewo ŋua, eƒe vava alo edzi yiyia ava aɖe fu. Taɖokpedzi ma doe ɖe ame sia ame gbɔ ame ɖekɛ ɖekɛ o. Míaƒe political leaders wo, lãmesẽnya eka ame sia ame. Ele nye sɔfo o, ele nye egbedala o, ele nye nuka o, nuka ke nenyea, lãmesẽnya eka o. Taɖokpedzi medzi be míadoe ɖe madoe ɖe mia gbɔ. Mido alɔ Ʋenyigba TV, mido alɔ mí, mido alɔ programme. Mige ɖe eme kpekpeɖeŋu ɖe sia ɖe ke miate ŋu awɔ bena station ya ne wònya va kɔ anyinɔ ge anyinɔ ge vitso-vitsowo nava atso ɖo wòahe enu gãwo eye aɖe ʋenyigba ƒe enuyiwo values alo vevienyenyewoa akɔ yi ɖe xexea me godoo. Míakpɔ be nu gã aɖe dzi yim afi ya godzi eye program ya mègana neto ŋuti o. Mègana neto ŋuti o egɔme be enuwo srɔ̃ ge le afi ma. Biabia yiwo ke mète ŋu bia o yi katã bia ge. Nu yiwo ke mènya tsã oa, ewo nya ge fifia. Ta akpe na mi. Mido alɔ wɔna, miado alɔ Ʋenyigba TV ne mía aɖe zɔ ayi ŋgɔ. Míeva be míanɔ anyi. Míeva be míanɔ anyi. Francis Ashiagbɔ yi ke nye ame yi ke srɔ̃ nu tso lãmesẽnya ŋu, physician assistant by training, eganye dɔnɔdzikpɔla nurse by training hafi magadzi ɖe ŋgɔ wògadɔ vovovo wɔm le denyigba kple ame gbetɔ ƒe ƒomea katã. Ye ga míakpɔ nɔ ga be míaƒe mo yeye yi ke ŋgɔ la ne míakpɔ nɔ be akpe nɔ be neva gava gbɔna teti kple gbɔgbɔ gã aɖe tsɔ ge akɔ kple míaƒe wɔna ta míanɔ to dzi be wɔna aɖe vɔ alɔ sia alɔ yi ke míado na míanɔ to ge. Ta ewòe zɔ mi xɔ asi eva. Mebio akpe. Ŋkeke me ne mi. Menyɔ. Ŋkpɔlɔ maɖo asi to be maɖo Constance ŋutɔ be míasɔ akɔta nu TV akpɔ wɔna dzi yi ke le nyadzɔdzɔ ƒe akpa dzi kple wo me gbɔgbɔ nusɔsrɔ̃ eli ke ŋutɔ gbogbo yi ke nye nyadelawo dometɔ ɖeka le tsã tsã tɔ me fi ya ne NBC nya gbɔgbɔ ke le gbɔnye. Ikpa tɔ esia tata wɔn ŋutɔ ƒe nya me nya gbɔgbɔ ta míegbɔ ɖe míasrɔ̃ Tony Makpo enye agba ɖe. Oh. No silence ever English dictionary. Nyateƒe. Meti dictionary aka azɔ hafi nipa si ke. No silence ever English dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo. Enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, Lucilins eƒe English dictionary enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo ɖe aƒe o, ne èdi be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, Lucilins eƒe English dictionary enyo ne wò ame ma. Ne èle dim le gbɔsɔsɔ me aɖe ne nàƒlea, àte ŋu a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen-a dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Lucilins eƒe English dictionary-a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Lucilins eƒe English dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle-free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nive Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Looking to ship products? Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number, 0246 256 300, 0246 25 63 00. Ago. Oh, wote, lẹ́kọ̀ọ́ ojú ẹ̀. Ó kọ̀ bẹ́ẹ̀ mà. Ìbàdàn pé lẹ́mu ló wọ̀ kẹ́kẹ́kẹ́ tó pò yìí. Ẹ̀ta ni duma traditɔe. Vɔ nye wɔm zã kple kele. Oh. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu atu nu o. Menɔ atike ʋu. Vɔ glo. Dari ne bi Abraham be fiva ɖeka yi ne le ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wɔa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi ko he wò ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Menɔ atike ʋu nye ƒe kplɔ ɖo. Vavae batakaliwo sugbɔ yi ta mi gada dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Vɔ le aƒe atike woa, wusue lo, woetɔ si la. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒle ne zã ma fiva naneke mefu ɖe ge na o. Ame sia ame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta ita míezã vola tsika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze vola tsika fufuwo dzizi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu na yra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church tututu le xɔa akpɔwo le old fashion le aƒe ke le ƒaƒea ge ɖe wo dzi le agɔdome Yellow House Street wodze ŋgɔ local rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbawo tso gbe tso ŋdi ga adre kple afa va de asi na fie ga atɔ̃ ke le memleɖagbewoa wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afa va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒoka na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Eva Center. Afi ma míakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe vola. Eye fiva lé wò, akloli le fu ɖe na wò, alele le fu ɖe na wò, dɔmeɖu le fu ɖe na wò, etsi teƒe ɖeka, wò ƒudome katã mele dɔ wɔm nyuie ɖe oa? Edi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke nedze ŋgɔ Aflawo, Victoria Park, afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua tame, woakpɔ ƒuto, wò ʋukawo me, eʋukame tutudɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva, nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atike. Akpe na mi be miele mía gbɔ le Ʋenyigba TV dzi. Va yia mise ƒo ɖeka tso mía da Constance Ashiagbɔ yi ke gbɔna kpekpe ɖe mía ŋuti le Ʋenyigba TV fia kple lãmesẽwɔna aɖewo yi ke ƒo me kpe na mí le mɔ vovovowo dzi ana be wɔna ɖe ta eye va do mía ɖoɖo ta mída akpe na mi, mída akpe hã be mía gbɔ ke míaƒe ƒe fifia le Ʋenyigba tsɔme ƒo ƒe nyaŋuɖela ɖeka le position Germany gbɔ me afia ne NDC Poison. Meɖe ku yolo, miawoe le dɔ dzi. Akpe ne Mawu. Yeah. So enyawo le mía gbɔ fũu yia ke míadze wo gɔme gbã ɖi. Nane le mi mi kpɔ nane ɖe holyday.com news very briefly. Bagre Dam spillage threat looms as White water swells. Ba wògblɔm be tsotso va be ɖewomahi etsɔ yi ke gbɔna woate ŋu aƒu Bagre Dam. Yeah. Ato Forson unveils Ghana's biggest power plant since independence. Ato Forson hã gbɔgblɔm be tso eyi ke dukɔ ya ƒo ɖokui sia yewo gbɔna dzokaɖi dɔ va ɖe tu ge yi ke teƒe teƒe ma le afia fia be Akosombo ƒe Water River Authority ke mi trɔ dɔ me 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 mia su. Yeah. Ale be minor child Mason Charles settled jail 35 years for defiling doctors. Mason Chuma le gbala o yo sikpadzi la fɔgbe lɔƒoa wodi mɔ elabe wobe ɖo viawo gbɔ. So Mason Charles settled jail 35 years for defiling daughters. Wodi mɔ eƒe blatɔ gbɔ atɔ sɔŋ elabe eka asi viawo ŋu alo dze agbagba be yeado viawo gbɔ alo do wo gbɔ. Just one of the stories we have here. Bishop decries GES exclusion as GES indiscipline deepens. Catholic Bishop Ejime John Ghana Education Service ke dzi woƒe dɔwɔƒe ke kɔna suku de nyawo dzi elabe wore yewoƒe amekpekpe alo ametsatsa ɖa le woƒe agbonuglɔ dome. Fifia enuwo gbegblẽ sukuwo ame mabumabu va dzidzim ɖe edzi ale gbegbe. Mahama unveils billion cedi lifeline to rebuild Bawku be Mahama ɖe gbe be no tso ga 1 billion kɔ ɖo ɖe Bawku ŋutɔ me gbɔ kɔ atu du alo elabe ŋunyaŋunya gbe dua. Brogya Genfi, Rashid Pelpuo in new shock shake-up. Brogya Genfi ke nye Deputy Minister for Finance va ɖo tsɔ va yi woɖi ɖe afi ma be neva nye presidential advisor on emergency preparedness kple nanewo tso dɔ yi ade asi le ŋkɔ na mafia ɖe le Jubilee House a. Ke Rashid Pelpuo woɖi ɖa le Ministry of Labour quite a special initiatives. So that's an interesting thing. Maybe you will be interested in knowing what are the special initiatives. ASCA case naming persons of interest strengthens accountability. Kate Hammond slams OSP over Donkor public shaming. So these are the issues we have. We can just discuss one. Also, we are Hey, esugbɔ matsɔ ɖeka yo yaƒe ma dze gɔme medo gbe ne Evenyigba TV kpɔlawo katã. Be ŋdi sia ŋdi wokɔ woƒe mɔwo da ɖe Evenyigba TV be ne yewo se nya deto. Maka dze gɔme mado gbe ne míaƒe minister member of parliament Honourable Otosu, míaƒe MC kple regional minister be yawoe le region kple municipality ɖe asi. Eko maka yi dzi maka remind míaƒe MC ba míaƒe emɔ tso Akrɔfu Sɔkɔdi kɔ to Akrɔfu kɔ yi Kpeva egblẽ ŋutɔ. Ta ne dze agbagba ne trɔ mo ɖe emɔ ma dzi ne wɔe be businesses wɔe nu ka develop no ka grow le emɔ ma dzi because emɔ ma enye mɔ busy road de paa gake fifia kea asimedelawo ƒe nukuwo le gbegblẽ because emɔ menyo woakɔ nuwo a transport nuwo kɔ yi asime o. Abe Ghana ƒete mi complain about this issue ta meɖe kuku nɛ. Municipality is one of the worst roads ye le municipality ta ne dze agba ne wɔ dɔ tso na mi. Akpe. Eh, nyawo sugbɔ fũ wo ƒete wo interesting be matsɔ wo matsɔ wo ma mawɔ viɖe viɖe ya gakea ye be ma limit koa. First first one ye ne míaƒe eh, announcement by finance minister. Mekpɔ be over the years míaƒe power issues wo ƒete ele fu ɖe na mi. And then mi le gbɔgblɔ be okay, eh, míaƒe generating capacity a menyo alo ele sue yet míaƒe population a ele dzi and so ehiã be mía invest ɖe míaƒe power sector me. And over the years abe government geɖe la noko wole situation noko wole kpɔ eh, wole gbe do ɖa tso be o Mawu ana be eh, issue a resolve without eh, awɔ dɔ tso ŋu. Ya etake míaƒe visionary leader President John Dramani Mahama be wòage ɖe gbeta dukɔ me ava get some power plant ɖewo vɛ eva save situation le somewhere 2020 2016 thereabout a wòva save the power situation. And so afterwards a mi ka se nyawo geɖe be o power plant o amewo government wova be o eva zu ɖeko le fi ma ko ele generating yewo mele zã o ele waste kple tɔwo geɖe wo ƒete mi nya be propaganda ko ye. And so it's a good one be fifia kea míaƒe government eɖo eɖo kpe dzi be yi ŋutɔa edze be Ghana ŋutɔ ne power plant a nenɔ mía si so that be even ne míaƒe population le dzi yi kple tɔ demands va le dzi yi ame ka hiã be míaka va sign IPP agreement mawɔ. Ekpɔ be the IPP agreement most of them are it's not pay per use ta so nya le fi ma ya ko whether you are using it or not edze be nanɔ ga he because amewo ƒe investment ya wotsɔ xɔ ga kɔ establish alo kɔ build power plant ta whole le sitting la ne wo me le zã wo tse la edze be nanɔ ga he because investors le loans wɔ tse wole interest wɔ accrue. Ta ne government eya ŋutɔ ɖoe be ya invest heavily the power plant ya ma then me feel be it's a good one. Ekpɔ be that is what the NDC is known for. Ne míawɔ mi va mi dze agba be míawɔ nu zi ketɔwo he a transform the economy ya ha help amewo ƒe agbe wòanɔ wòanɔ bɔbɔe na wo vie. Gake unlike ame ɖewo ya he wotɔ koe nye be yewoava ɖu ga. That is what they do. Ne compare the records over the period a after NDC he dzo le zie dzi the coming in of the NPP administration a how many power barges alo power plant alo nu kawo kawo le fi ma? No, womeka wo naneke o. All they do is propaganda be dum siesie, dum siesie. Ya míaƒe government va, míkpɔ the number of transformers wo ƒete he gblẽ ɖi. Situations getɔwo he mi va ge ɖe ma, mía ƒete míkpɔe. So e e e eya efia be NDC government a míawo Ghanatɔwo ƒe dzidzemekpɔkpɔa enye míaƒe priority. So for us, it's a good one be Ghana mía ŋutɔ mía own power plant ya ene he wòle mía sia. Yes, na be leke mi le power, even though be mi have scarcity, power mele gbɔsɔ na mi o gakea, mi gale dɔ export to other neighboring Africa countries we. Ta ne ke tse va, yes, ne he demand ewu mía, mía ka export and make some revenue from there. So for me, this is a forward thinking decision be mía invest in some of these things instead of be míava de dugout kple manhole be mi le National Cathedral tua enu yawo ya benefit mía dukɔmeviwoe. So it's a plus for the finance minister. Akpe. Then the next one, ma enye oh sorry. The next one a enye míaƒe sorry. Wobe spillage. The last time menɔ comment wɔ ɖe menɔ nya ɖe gblɔ tso spillage nyawo le studio le fi be wa wa woaku dam le Burkina Faso. Ke mi míaƒe farmers yawo le northern region woƒe agblemenukuwo ƒetea kple ame ɖewo la woanɔ displaced because be wobe yewoƒe dam eyɔ. Initially wonɔ gbɔgblɔ be o no ba mese mese story ɖe even aside be ne ʋu dam a agble agblemenukua farmers in that region wonɔ gbɔgblɔ be no even efi ke amegbetɔwo le kura tse ɖe etsia tɔ vana fi ma ta menye agblemenukuawo ɖeɖe wonɔ gbɔgblɔ be ya de thousands plus acres we of farmlands wo ƒete la egblẽna and the concern he nye he me have le fi me nye be ɖe ne etsi ya va already la mi be northern region wole agble de fine irrigation systems wo meli o storage nu ke wo meli o be ne tsi yawo ha ho va alo nu yawo ɖe woa store tsi ma o at least no ʋu no ʋu dam ya. There is a way be woa mía mía míatɔ store etsi ma ɖe dam ɖe me so that be ne wo get into dry season la woayɔe as irrigation ke akɔ irrigate woƒe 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 agblemenukuwo pete ɖe. Ya na ta administration ɖewo by pure propaganda ɖe wobe yewo le Paolugu dam wa. And the idea of Paolugu dam nye be ɖe a harvest alo a store some of this etsiwoe for dry season ne etsi meva le dzadza ɖe woaze akɔ irrigate woƒe anyigba. Amewo xɔ ga ɖe Paolugu dam ya ta. Gake nu ka kpɔm mi le? Ye na ta mi le gbɔgblɔ be ɖe ne xe ame ɖe fi Ghana ga heɖu ɖe, nenye be ne ka kpɔe nabe ɖe eh, party nya alo ema wɔ lo, ele amewo ƒe life tse ɖe, e deprive amewo of woƒe livelihood, woƒe living condition ɖe aka yi aka nɔ more poorer than ta ne xe amewo ɖu ga whether it's one cedi or so. Ne dze be mi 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 va nɔ demonstrate, mi va nɔ anyigba nɔ anu be o no free ame ya, no free ame ya. Mi xɔ ame ya fi miaƒe ga kɔ tu estate, so many estates. Ame ya fi miaƒe ga kɔ ƒle so many expensive bags. Ya ne xe mi be ne mi jail amea woaƒo nua. Palugu dam about $2 million. Ya yi Palugu dam. Wobe White Volta yi ke le Burkina ŋutɔ me, wo agbo ge le etsia ŋu, agbo yi wotso ɖe ŋkunye dam alo kpɔe wotɔ ɖe tsia me wo elabe. Ya ke nye Bugri, wobe Bagri Dam, Bagri Dam is the same. Yeah. River ye nye White Volta. Yes. Anya gɔme se. Yes. Ta ne woʋu agboa, ne ne womeʋu agboa, ate ŋu aƒo kpɔ alo ate ŋu amu agboa o. Bro, ke gagblẽ ga wu tsã. Ke gagblẽ ne ya wotse wu tsã. Ta control spillage ƒe nyagblɔɖi. Ta ame yiwo katã yiwo ke le tɔwo gbɔa, no ɖɔŋ ɖo nya topic katã. Ya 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 topic nye be ɖe wobe no ɖɔŋ ɖo ɖe. Ne wonya ʋui ko la etsi ma va Ghana. Egbe Burkina alo woʋui gake teƒea le ta ne wonya va ɖe. Ta ɖe amewo ke le tɔwo gbɔ ɖe no ɖɔŋ ɖo. Ta ɖe. Ta ke dziɖuɖua le. Efifie ke ya no fifi ekpɔ be ɖe ehe megbɔ ta ɖe ne me lé foundation ne ɖe nu ke he miatɔ wɔ eye ame ɖewo dze egɔme he woɖu miaƒe ga metɔ wɔ na fifie ke ya dziɖuɖua ya the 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 best ye be o he wo announce a Burkina tɔ alert miatɔ wa wo be NADMO tɔ le stand by wo provide speedboat kpitɔ because that is the only situation now. Ta dziɖuɖua ɖo ko a provide relief items wo ebe leke tsia va le wa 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 provide na be na be leke NADMO tɔwo le fima nene be yewo le eh, be yewo le e monitor ne leke wo lea then they see what to do. Gake ɖe going forward. Adzɔ be tsɔ yi ke gbɔna. Eh. Woaƒo agbo. Aha. Ta mi ta Ta going forward ɖe. Ta going forward yes NADMO tɔwo wokɔ woƒe boat wo kple tɔ da ɖe fima. Ta míaƒe government ɖe ne dze agbagba be ɖe ame ke tɔwo he ɖu ga ɖe womewɔ dɔ wova wɔ dug out ɖe instead of dam ɖe. Ne mi ne mi lɔ mi xɔ ga le si ɖe, ne mi invest ɖe, ne mia ŋutɔ mia industry tɔ ya mi nya be dɔwɔla mi nyo, ne mi wɔ dam nyuie na woe fine. Ne etsi mawo ɖe mi nɔ store, ke mi ne he dry season ɖo ɖe, ne etsi ma woa irrigate miaƒe nu ke because enyo be every year amewo woa invest so much into farming ke mi woa ʋui because government ma tɔ naneke tso ŋu o. Ke mi ne fie ga trɔ la, mi ga recycle the same issue without anything happening. Ao. Emi xɔ ga le amewo si ne enu ɖe sia ɖe ke government atɔ wɔ ɖi ne wɔe because at the end of the day NADMO tɔ mi le ɖoɖo ɖe fima kple mawo ɖe relief fete la ega nya ye. So the best thing ye nye be aside NADMO tɔ le fimi be yewoa support in case of any emergency alo nu ke ɖe yewoa nɔ fimi a support a, edze be mi invest in the in the dam eh dam ɖe le fima xea store etsi yɔ for dry season kple mawe. Gake be ne woʋu dama tso Burkina Fasoa, wogava ge ɖe Ghana dam ye gblɔ la. Ɛhɛn, ne mi tɔ, ne mi tɔ wɔ mia, ne mi tɔ wɔ mia tɔ ɖe, ne mi wɔ, ne mi, ne mi wɔ mia tɔ ɖe, mia, ne mi wɔ mia tɔ ɖe, ne wo, woʋui koa, ga, woa have way, woa control ko ava ge ɖe mia tɔ me. Ke mi maka va nɔ, ame, maka gba ɖe, aka va ge ɖe amewo ƒe agble me, nukuwo ma kaka nu zu pete o. Gake mi have control nu ke ɖe be ne woʋui koa, atoe ko ava ge ɖe míaƒe dam me la, fine, then you are good to go. It's a, a huge investment here. Gake ya, it's, it's better be míawɔe fifia kɔ wu be eƒe sia ƒea, amewo ƒe investment wɔe woanɔ gbegblẽ si gbe. Ne mesi gbea, the only thing míanɔ be, ah, okay, mitɔ, ne wòdzɔ next year, ne NADMO kple tɔwo no va, government ne provide relief items, that every year míanɔ relief items provide. Assuming be míwɔ nu ma, since independence alo for 20 years relief items wɔ kple mawo he mi le providing kple amewo ƒe eh, eh, farm product wɔ he le gbegblẽ ɖe ne mi invest egamawoe he mi be o we are doing it now mi wɔ dam nyuie ɖea then eka ya ya benefit mi in the long run. So for me enye nye si gbe mebue ma because mi kpɔ nu ke dzɔ le meƒe kpɔ leke amewo ƒe nuwo gblẽ pete ɖa. Similar situations wɔ ya wo tse dzɔna le fi ma ya na ta na eh, emi eh, NADMO tɔ le eh, boat kple tɔ provide be woanɔ tsia dzi anɔ amewo rescue kple tɔwoe. So for me investment ele very important. Alright. Yeah. Mía sɔrɔ ŋkɔ mía kpɔm kpɔlawo va va tsi va yi wɔna nya dzi. Ke ele ke ŋutɔ gbɔ ye le wɔna wɔm kpli ke etɔ ŋku ma mi se ekpɔm ne NDC. Alright, míaƒo Daily Graphic. The Daily Graphic. President assents to tribunal's bill, nine others. Yeah. President assents to tribunal's bill, nine others. Míaƒe dukɔkplɔla eda asi ese yeye ko wɔ te be nebla mi katã le dukɔ ma azɔ. Fifia wo court viviviwo ɖo ge ɖe nutoa me. Míaƒe nutoa katã me yina be tribunal ale be egada asi ese wuliwuli wɔme asieke aɖewo hã ke wo katã míabla te le dukɔ me. Ta fifia ne ela ame wole ame fia ko megahiã be woatsɔ matsɔ gbɔ mɔ atsɔ be evo fiɔ. Akatsi demonstration kuma ko. President John Dramani Mahama has signed 10 bills passed by Parliament into law in a significant legislative exercise that spans taxation, national security, judicial reforms, and on and on and on. So, the Tribunal Bill 2026 has also been signed. The Maritime and Related Offences Bill has been signed. The National Defense University Bill has been signed, and the Income Tax Amendment Bill as well. The others are Energy Sector Levies Amendment Bill, the Ghana Cocoa Board Bill, the Value Added Tax Amendment Bill, on and on. Ta dukɔkplɔla ya makpɔ me ne kpɔ be lé pɛn ɖe asi awɔ do ga NDC wo do batakari wo do kɔla ƒe ama le oh, okay, yellow, okay, yellow. All right. Ta dukɔkplɔla wo wo aƒe nyuma tsi be tribunal a si wo meda asi edzi o elabe ena ge Tsoboe justice. Tsoboe ye ma lo ye ma lo wo dometɔ ɖeka ma lo NDC ŋutsu ɖeka ma lo woawoe dzumi tsɔ lo wòlé wo do mɔ Tsoboe Tsoboe. Aƒe ma tsi be yo. Dukɔkplɔla woxɔ kpe ɖe ŋutɔ. Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia gblɔ ne dukɔkplɔla be megada asi gbalẽa te o. Nena mega sea megabla mi o gake dukɔkplɔla gbe eva yi sign. All right. OSP names five in Askia by bribery case. Okay, enya ɖe fota ɖe dzi ke nye Askia by bribery case. Wobe Mahama gbãtɔ ne Mahama gbãtɔ ƒe ŋɔdzi eye ke Mahama nye dukɔkplɔla zi gbãtɔ ga dranyi aɖe $1 million exactly. Yes. Ga nye ga ɖewo yiwo ke Beko meŋkɔe ma kwa. Yeah, Beko, yeah. Tema oil refinery tɔ ƒe dɔwɔga xoxo yi ke dukɔkplɔla tso dɔ de asi na ƒo mega ne dɔmegã ɖo wònye zãnu wo wònye fitifiti wɔna wɔ le adzame yi ke Mahama nye dukɔ gbãtɔ. Gake wònye be nyateƒe ne dze anyi meʋlina o eye ŋkeke li ne fi la, ŋkeke li ne agbletɔ hã ta wodze woƒe ŋkɔ yɔyɔ ɖekaɖeka. OSP yɔ woƒe ŋkɔ ke do ɖa do ɖa va former minister of trade Hammond, KT Hammond be medze be woayɔ woƒe ŋkɔ haɖe o elabe woƒe ŋkɔ gblẽ. They are suspects. So presumption of innocence until proven guilty principle ma is being preached. OSP megatso kɔ no radio dzi wa. Ɖo te wɔme nya dzɔdzɔ ɖe la. Ne yi ɖe court ne prove amewo guilty. If not, stop scandalizing people in the public space. Ame ɖewo be no, you have to do that. Ne woyɔ miaƒe ŋkɔ ke name and shame. O don't go for some. All All right, so that is what we have there. Dukɔkplɔla eye wòƒo dukɔ si gbãtɔ wobe ŋfitsi alo zãnuwɔwɔ woxɔxɔ be wɔna ɖe yi dzi lo ta be wɔme kɔkɔ ɖeka ɖeka mɔ matɔ ƒe ŋkɔe mɔ yɔkɔ. All right, and I think the last one, tertiary business sense challenge. UCC UGBS notes set for historic final. All right, scrap vigilantism act is unenforceable security expert. Okay, so that's that. Honorable. Yo, akpe Ɖeka akpe. ko tsɔ ge na one. Hey. Enyawo sugbɔ selo. 1 in 5. Wow, what's the time? By it's 9. Nyanya nye dama. Dama na ma me. 1 in 5. Paper sugbɔ la. Me bia ma tsɔ ame tɔn bi wɔsɛ ke o Bɛbɛ the de. topical issues wey. Daily graphic ɖeka. Topic ɖeka ko tsɔ ge na la in Egbe 5 be minutes. enya ke di topical Yeah, issues. 30 seconds ava yi vɔ. Yo, akpe gbãtɔa edo dzidzɔ nam ŋutɔ be finally la this cocoa issues wey he eva zu enya mi le hehe le dukɔ me be cocoa price eyi dzi lo ewɔ ale lo ewɔ ale lo and as part of this Ghana Cocoa Board Act a he president he sign fifia eka the FOB price to 70%. Efia be No, talk to President assents to tribunals bill. Nine others. That wo katã tsɔ ge, wɔme wo katã tsɔ gea one by one. Amatsɔ ame etɔ̃ ɖe le mi. Address the tribunals. Okay, you are ekemi tribunal ya ko ŋutɔ mɛ ma funu but that is fine. Leave those Prayers, okay, so that's fine. The tribunal nu yɛ de edo dzidzɔ nam ale gbegbe. No, look at how do dzidzɔ nam because bɛ de ne he eto system eme de wa wa kpɔ be frustration le system ma esugbɔ. Now tribunal me have the wey me have the districts and then what the municipal and the district tribunals wey the one of district. Now for example, me have land issue. Land issue ma is just that okay ameke bɛ bɛ lifu eke ameke tsɛ bɛ tɔ eke ya mi kɔ nya kɔva ho court le fi circuit court le fi. Enyama mi wa do ʋu tso anɔ fafa wava lawyer be eƒe lãme mesɔ no adjourn miaka ɖo ʋu aka yi back 5 good years, 5 years yaƒe wotɔ wɔ nyama vɔ esi anɔ ʋu ɖo every 2 weeks anɔ ʋu ɖo o be liƒo keta assuming be mi have district tribunals ya woƒe concern enye be okay wa address some of these land issues wey le community kple mawo doma ima ɖo ʋu 5 years o de. Tribunal bills are over civil cases or criminal cases. It's part of them. Wọ́n lọ gbọ̀gbọ̀ bẹ́ẹ̀ de this. Tribunal bill are cases cow handle. What? No, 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 mɛ criminal de dɔ wọ́n lọ gbọ̀gbọ̀ bɛ theft kple community land dispute wɛ galamsey issues wɛ tsɛ fete la ele to the tribunals menye be o criminal de dɔ ne check a wakpɔ be galamsey issues wole me, theft tsɛ le me and then dispute wɛ kple mawo fete tsa ele me wo pete wole me be wa address. Ghana anyigba nya high court so handle ne. No, ta de fifia ke de per this dodo ya de wakpɔ be okay eke de e fall under this category a because ne ho nye be lif nya lifo nya he wa wɔ nu kia ne hia be wa nɔ wa do ʋu dɔn 5 years o de. And so even ɔnɔ gbɔgblɔ be okay the reason for this tribunal kura be de a reduce burden ehe le miaƒe traditional court wɔ dzi be at least wa relinquish woƒe nu ke dewo ne the municipal alo tribunals be wa handle because tribunals ame ya ko le fi ma nɔ gbe de wa have experience a handle some of these issues well. So for some of us it's a good one. Ne nya be ya yes o me la ame ɖeke ƒe nu fi gbe o ye wa nu be wa va tso boe justice he me le sure be fifia ke mi le democracy me. I think those days mi be mi le under military rule ta nanɔ yi dzi ta amewo have that in mind be okay because nu ke yi dzi those days le under military rule la probability le be this same tribunal ka dzɔ ta yana ta ko vɔvɔ le woƒe lãme ɖo awo medze be vɔvɔ ne ɖo woƒe lãme o eke ɖe mi le under a democratic government ta ne he tribunal he wɔ nane he medze wɔ ɖe you can go step further aka appeal mele sure be there are ways ne he tribunal ƒe judgement ye medze wɔ la waka aka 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 wa no mele. No, see, mele simple. Meye ŋutsu me mɔ de mɔ ŋutsu mi be followers be he has been jailed vicariously. Ame aɖe ye ku galamsey le eƒe anyigba yi ke dzi woka nu ye tae wòɖi mɔ megblɔ mo la. Fifia case mo adjourn to October 15th la be judge. So no deal more in the wrong way. Ne va yi mlɔ prison ŋkeke ɖeka kura hafi appeal a, you have been punished, you have been stigmatized. So let's No, look so at the if core issues now. Yes. Question I want to ask you. Nukae wɔ ge tribunal ya le vovo yi ke court yawo yiwo ke le well structured, tested and ta, tried over time mewɔwɔm xoxo. Meɖo ko miawɔ current court a wònye 24 hour court ko evɔa? No, Judge me, Allen me, Abasi. me le sure be ɖe abe nya ya mi mi discuss enya enya extensively about What the why question is what why wole why differently? why ya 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 ta mi dze egɔme be ɖe ne ekpɔ the act eh, Don't this nyam na this forget act this ma very nye act gogo. kple the issues there ɖe wole gbɔgblɔ na mi be ɖe e case ɖewo ɖe e tribunals ɖe a handle be miaɖe asi le traditional court wo be ɖe woa handle more complicated so cases wɔe. Ta ɖe ame ɖe ma va fi gbɔ ɖe ya tsa va nɔ court va kakakaka meanwhile amea efi gbɔ ok wo handle le fi ma sharp district nu ke wo kpɔ gbɔ because these people are experienced people even the Sharp chairman na ma the the problem. no the chairman no the chairman of No, no, hold on, honorable. no but no, but but no, no, wo handle eva ame fi gbɔ wo handle sharp ye gblɔm le nye tso wo dza sisa ɖo efia be ne wo nenye incumbent assembly member ye ŋutsu ya katã ame katã mi le NDC yewo ba haa NPP ŋutsu ya wo ye va fi nye gbɔ ye ma lo ye ma lo kɔ sharp. Ah eva mi efi gbɔa efia na mi efi gbɔa nu ka ya ma wɔ sharp o there's evidence pointing be eye efi gbɔa ɛ me fi gbɔ ta ne efi gbɔ ɖe nu ka mi ma ka yi court ɛ ƒe ƒe atɔ̃. Yaba mo yina mo gblɔ be a o yewo me ɖu gake still ga yina moa wotu mi be yi mo. Ebe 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 me ebe me wɔ evidence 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 efia wɔ ebe ya me fi o evidence eke le fi be o efi ewe kea ɛ efi alo me fi o ebe a me fi o mi wa ewe ke egbɔ eke kukɔ na wɛ ya be me fi o egbɔ kukɔ na me fi ta ne fi de be nyo be wa nɔ court de fa tɔn o tribunal wa kpɔ gbɔ wɛ similarly galamsey issues wɔ tse tribunal sɔ wa. Na nyanyui be ye o nye se koa ese menye NPP tɔwo ƒe se o. Yes. Menye NDC tɔwo ƒe se o. Eyi mi dema ɖoƒe by the time tribunal va tse dɔwɔwɔ gɔmea mi ge ɖe campaign season. Ne dziɖuɖu power va ge le mia sia NPP tɔ ŋlɔ tribunal asa ge. Enya gɔme se mi. Ɖeko la be eyi ke hold on hold on ɖeko la be eyi ke Nana Addo Dankwa Akufo-Addo be dzidzi ɖe. Eh Gloria Akufo eɖo dzia. Eh eyi ke gbã nye attorney general ebe eh punishment yi nama amewo wole for doing galamsey ame sugbɔ. Ta woko eh punishment from 2 years kɔ yi ɖe 5 years eɖo dzia. Ye wova zu Kaba chief sugbɔ. justice na wogakɔe kɔe 10 to 15 years. Fifia ese me ma zãmo va le ne wɔtɔ ƒe so ne ne ŋku ma le gaƒoƒoa by the time wo operationalize mia ɔdzi ɖo la xɔme le o because wobe ŋua ne nɔ court ƒe dzi nenye mission sukuxɔme zago le alo mi gakpɔ na teƒe bubu tu ge ne teƒe alo assembly hall zage mi alo rent control tɔ ƒe teƒe zage mi alo wia mi menya ha ɖo ata dzɔ be miawo sea kaka wova ku kɔ na mi ta ne mi nya bia me mia kpo dzi Yes. That ne ne NPP tɔ yawo be yewo mele tribunal ne God forbid ne wova ɖu dzi gbe ɖeka woatɔ te fli ɖe me. Ah, no be yewo no be yewo me like o ɖe. No, yawo be yewo me like o. Ta ya tsɔ va tɔ wɔ se be o yo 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 oh no these people miawo mi be amewo no fi miaƒe ga mi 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 hold amewo accountable ya miawo ya mi be awo Instead of building consensus, we are not doing good. Amewo mele ready be no build consensus kple yewo. Okay. Eh, amewo mele ready o. Gake ɖe ne gbɔgblɔm be yewo ŋua wo yewoe gbɔ ne wolɔ̃ no no va no va. No be yo ah no be yo me no va no be yo me no be yo me like o ɖe le wa wɛ. Amewo ke wo be yo ya ne mia yo mele eme o yewoƒe asi mele tribunals me o. Ta ne yewoƒe asi mele eme o ya mia mi wɔ nua ya gbe ɖeka ne mawo ba ve kpɔ mia nublanui na mi. Ya mi kaba be yewoa lu Ghana ɖe enuwo mi be yewo me like o ɖe le mia wɔe. Ah eh ta ele mia gbɔ he. Ta enuwo ya ɖe enu nyi wònyo. Mi gblɔ be miaƒe ga ɖe sia ɖe miawɔe whether be enye NDC member alo NPP member kura tse la ke se nya kplɔ wɔ kɔa akplɔ wɔ ne tribunals dze be no handle woawɔe. Yes, ta ne wo medi be tribunals neva mea meka fia ame ɖeke be nu alo meka da esia dzi o. Yewo ne da esia dzi ya la Va kplɔ wɔe. The most important one out of this enye the community service eh, eya tse ho wokɔ de me be Amewo manɔ mɔ yim basabasa Yes. gake nava nɔ na na naxe gɔta. Yes, wa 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 engage in community service. Gake ɖe Akplɔ shi me. enye ƒe concern enye be even though be ne me xlẽ ema pete ya o, leke community service ɖe leke wòkɔ le ya ŋutɔ woanɔ woƒe aƒe me alo woanɔ in the custody of the prison service. No, no va le no va good no va le gata me kplɔ ɖe woaha popular awu ɖe ye mia distinguish wɔ be ame ke fi ga ke alo ame ke la enu ko eh, ko mi nya zi ɖeka be vodada ke. Yeah. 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 Yes. Ɛhɛn, ɛhɛn, ya na ta me gblɔ be ne me ne me xlẽ nyuie. Aw, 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 aw. Offenses aɖewo li. Yeah. Water bill ama wòanɔ ƒe me anɔ gɔta me kplɔm ŋkeke ale. Ese gɔme na ɖi. Okay. Na, Because na, I okay, mean, let's let's go. trivial offenses like maybe misdemeanor, traffic offenses. Yeah. License mala show. Yeah. Lolo. Yeah, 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 So, Yeah. me that you know Okay, license ya no ba open na gata me. So na bele ya ke bro. No, no, Me me le sure be de. After this me a me a me a wonu ke ma extensively but for me it's a good one there. I give me a resources we check play congestion in the prisons wa. Gake if this issue na bele ke le gbɔgblɔ be even though ba etsɔ me xlẽ fully out. Gake ne be woanɔ prisons be custody a then congestion dey how are we resolving it? Probably there are ways around it. Sentence a instead of amewo nanɔ fi ma ƒe gbogbo egbe la ɖe wome na kɔ ma fi ma wow wome ƒo wo transformation ate me dzi mɔ water reduce sentence a Okay. egbe la ɖe. But even that one depend on the particular offense. Okay, yeah. Yeah, well, because never who am I. There's no way work where light and signal. Murder mele tribunal murder is a No, me me no me tribunal gblɔ mi lɔ. Eh. Murder ma ta no tribunal. No, ya gblɔ mi le be de menye tribunal ƒe ema wo be community service instead of prison nu ya ya gblɔ me le be some offences wɔ ya ko ye gake murder kple tɔ ya wo mele eme o. But offenses aɖewo hã wole assembly wo te. Yeah, sure. By bylaws o. Yeah. Egbe la ɖe. Ta ne my tribunal system tɔ ma akpɔ be assembly ƒe bylaws o wota ko enforce Wa enforce. Assembly ƒe nuwo megakɔ o kɔ la kɔ ɖe fia o gɔta me vevem. You know those kind of Time things. wa Wo kɔ de fima ko wolé wo ma ke kɔ. You understand? Wo nya bɔ ƒe mi nyia. So in that case naneke mele abe sisi ga alo me sisi go. Ese gɔme na ɖe ke ne phone di akplɔ to ya katã me under supervision. Oh, Then okay. I report to assembly. So, So so even, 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 probably then okay mele sure be woakɔ ya de me then míaƒe town guards wɔ tse probably woagakpɔ woagakpɔ ŋusẽ vi ɖe awɔ nu kia wo woapanɔ ɖe tribunal gbɔ woapanɔ ɖe tribunal gbɔ district tribunal. Elabe veranda boys wo ɖe agba vi tɔ kple tɔ ɖe woawoe nɔ mu tutum do si. Evidence wɔ asi be ele ame tsu kia no no kɔ yi ewo ɖeka gblẽ ɖo. Miakɔ keke afia miawo ke miawo ma amewo kɔ kɔpu mi va amewo kɔ kɔpu mi va. Ano dabo miakɔ wɔ ɖe eda se dzi miakɔ. Miawo hã miakɔ. Ebe. Wɔn ŋutɔ ƒe veranda boy nye asi eɖo ke fia hã nke nye miaƒe problem. Ah, okay. Anyway, so That's miazɔ right. go searchlight, searchlight, daily searchlight. Tribunals are back as Mahama signs tribunals bill into law despite opposition from minority, labor, and Bawumia. Right, so I think nya ke kwe le fia over Mahama setu des awo sago nya kplo ke ɖeka. Tribunals have come to stay. All right, clear and present danger as Bagri Dam spillage on August 28th as water level nears critical threshold. That 28 actually. Yeah. So it's consistent. Man kills mother over father's 2,000 funeral donation. Ah! Man kills mother over father's 2,000 funeral donation. Over mother, over nega 2,000 out of 20 million. Ko dada tso ga be ma se ɖe ga nu ye via wɔ nya dada ŋu ɖe 2,000 cedis ta. Man kills mother. Man kills mother over father's 2,000 funeral donation. NPP will rise again. Salam Mustafa files to contest national organizer position. Salam Mustafa ƒo nu tsɔ be ne dzo yi ɖe dzo mavɔ me ava wɔ campaign afi ma fia tɔ agbɔ va Ghana agbɔ va kudo gbegbegbegbe. Axo eshia le NDC tɔ yiwo xɔ ge. Amewo be nya fu ŋutɔ na gblɔ fia. Boakye Agyarko submit forms and pledges to work for Dr. Bawumia. Boakye Agyarko be he ŋutsia chairman, national chairman NPP. 2 minutes to topic like that. Ayo, akpe. I think the other ones are NPP ƒe nyawo sɔ ema. So for me, it's a good one be NPP talk ale hoping be yewoayi duma for ma campaign. Míawo mi le dɔ mebe de míawo de míawo de míawo mi le míawo mi edɔ ke Ghana tɔ da asi na mi be mi wɔ de. Mi le dzi mi le dɔ wa. Mi le dɔ wa. Ta ne míawo mi le dɔ wa, amewo nya miaƒe history. Wonya fi ke mi tso hafi va ɖo fifie. Ta ne xe yi ɖe campaign wɔƒe ɖe, gblɔ na mi be ɖe, okay, under NPP law le eke, ya fifie ke under NDC ɖe law le eke. Ke ma miɔ ŋutɔ woawɔ comparison akpɔ ɖa be, oh, under NDC ɖe, leke wòle? Ya fi ne xe under NPP, ya ame ɖe le bli kotoku ƒle 1200 Ghana cedis, ya NDC ya va le ƒle 600 Ghana cedis a, ebe ya convince ame ma be ne vote na ye. Ne ya kakɔe kɔ yi fi mia. If under NDC, exchange rate ele 10 between 10 to 11 11. No, menye be de mawe na ekpɔ be de leke economic leke economic management le kple de xe le de. 1.7 billion dollars because stabilize dollar yena eblia tɔmetsɔ da kukɔ va bosima akpasi alo mawe na tsi dza blitɔ. Ah, Ghana under NPP de egbɔ be etsimedza etsimedza under NPP government. Etsi etsi dza etsi no etsi etsi dza etsi dza under NPP government. Metu da me le o D E A D wobe dɔgbɔna tutu ge elabe tsi menɔ dzadza eɖo ŋku dzia. Eme le dukɔ ya me under NPP etsi dza kaka miaƒe dam yɔ woʋu dam be etsi dza etsi lé mi vɔa etsi dza le dukɔ ya me ta under NPP de ime kpɔ miaƒe miaƒe dollar exchange rate le 15 17. Eƒe kame tsi ma dza wo ɖe eya tsi va ɖe amewo. Hey, that's some point 2023. Ya kufa do be ya vote atɔ ne no me vote na ne no ne no be vote ya la ne ma ba fi. Etsi dza etsi dza etsi dza esi ayi etsi dza la. Ta etsi dza. Ta enue nye be de. Mɔlu kple bli ba si ke ɖi ɖe wòtsi ma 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 ena. Miaƒe economic management nu ke wɔ ɖi. Miaƒe solid the correct solid team a. Woƒe dɔwɔna ya le dzi. Mia mi le mi le show work. Wome le enu ke NPP tɔ mele gɔme se wonye be ɖi. Wome le action kpɔ gake nu ziwo le dzi yi nu ziwo le dzi yi. That is the affair. And so ne he ova ɖo election time de mia compare la be okay enye meƒle na enye nye ƒe popular nu ke abena abena rice 25 kg under NPP meƒle 450 cedis, under NDC na mele ƒle 230 cedis. Egama metsi kotoku yɛ nua. That is how government akɔ gakɔ de kotoku eme. Mefia be government akɔ cash aba de asi wo gake nu mawo de savings wo le dzi de. Mi gblɔ be Frytol Frytol ma de under NPP wobe gallon ɖe 1200 cedis ya amea amea aƒle lo aba kɔ tɔ agbedika kolo akɔ ba tɔ bofrot kple ma akɔ tɔ nuwo pete because be Frytol ƒe asi le dzi ɖe ya tse no be a a amie be nia profit gbogbo nia wole a squeeze mi gake fifia ke asie ɖiɖia at least atɔ wɔ moderate na mi because at least e factor de me ta efi ma nuwo yina dzi le ne amewo le nuɖuɖuwo dzra pete ta at the end of the day Ghana tɔwo mi le vi ɖe kpɔ ta ne he bia campaign ɖe mia mi le wodzɔ be ɖe leke he mi le economy manage ɖe mia continue si gba manage ne he oɖo dzi ɖe no kɔ record wo be no va compare yaƒe ne Ghana tɔwo be yewoa ka vote na wa no vote na wɔe. All right, mia zɔre ŋgɔ Ghana tɔwo ya vote na wa. All right, the National Enquirer, 2028 polls under watch. National security detects early recruitment for political violence. Three. 2028 polls under watch. National security detects early recruitment for political violence. Three. COP, yeah, Oroncho Abdul, eh? Ikoro ntsɔtsɔtsɔ ebe ŋkume ɖe akɔ yi nu la kaka ɖe eƒe ƒe. Wobo wodɔ nam ame aɖewo be woava nye watchmenwo wonye ɔno sentry kpɔ sugbe. Ne wokɔ da ma, woawu ŋgba dze gadze alo wokpɔ gbɔ be woda akɔ ale yi ke yewo dzi me. Nyɔtɔ se mɔ. Regional security, national security detects recruitment for political violence, violence, violence. Anyrawɔwɔ, hunyahunya. Wobe wo amewo dem asi na mo. National security. Ghana adzame, Detect. No, adzame kpovitɔwo yiwo ko le akplɔ eƒe nɔnɔme wo gbɔgblɔm be wodɔ dem asi na ameawo ƒe su be woava wɔ anyra. Eka ɖe dzia be woawɔ anyra. Enye biame la. No, bu ayi edze ni agbalẽ ɖo ko ne mele me se nye. Ye miawo me gã le afi ma. Ayi be national security detect. Wobe wo detect alo. Eya míawoe le recruitment wɔm ɖi alo wobe wokpɔ be ame ɖewo le ame ɖewo le wole wɔ wole wɔ le adzame. Gbala me gblɔ be NDC tɔwoe wɔm loo alo NPP tɔwoe wɔm. Ebe gbɔna ɖi adzame mu wònye wɔm le international security kpɔ be egbɔna hunyahunya ge. Ta ɖomahi NDC tɔ NPP tɔwo ta nava dze agbalẽ gbɔna. They are not going to that. Julius Debra demands tougher enforcement of anti-vigilantism law. Julius Debra, doctor, doctor in uh, no, museum, heritage studies and museum, uh, whatever. Ebe edze be nya kpe akɔ kple lãga aɖewo si ɖokuisi security men wo gbadagba dzaglã gbadagba ƒo hehe ɖokuisi gbadagba yiwo ke wɔ nu dzedze wonya kple abubuwo alo woƒe ŋutɔ. Government rejects MTN's 20 million cedi donation for Zanu Kobe Kata. Wokusi to abla kwa nye dzi wodɔn gase kpɔna nípa kata kpa ɖeka do xɔwo me ma ma. Wobe MTN tɔwo ne 20 million cedis alo kpe ɖe amewo ke wowɔ nya ɖe wo ŋuti wova lɔ ƒo to America dukɔ ƒe ŋuti ŋuti wo dze to be yewo respect for the kwan yɔ me da dzi nya ame ko to no alo 20 mi ko galo si miaka bill o miaka tax o. That is the conversation I wanted to enter into, not what you can verify. Me go press statement at to the to go. If you have a press statement like that, check if there's that press statement, we put it out there. We are solidly behind you. Christian Council backs Ghana Medical Trust Fund. All right. Christo that who has here over All right, so me come on give me up yeah. All right, you agree with the Ministry of Finance. O Namibia, MTN Namibia, 20 million. MTN Ghana olelo, MTN Ghana. Yi ke Ghanaians wo zã, ega xɔm Ghanaians wo si, data tim na mi. Yewo na mi 20 million ku dze to ablakpa yi ke nye North meƒetɔwo ƒe MP be yewo megaxɔ go. Ebe megaxɔ go ɖe dukɔ ƒe dziɖuɖua ƒe Mahama. Do you agree with that? Nyamewo ke le to central afi ya yi ke le NDC me ne ga ma va ɖe matsɔ na ne do na. Yo, akpe. You see, it's about time de. Menye ɖe sia ɖe míanɔ xɔxɔ o. Menye ɖe sia ɖe ɖe ya míanɔ xɔxɔ o. Enu ya under some administration de, woxɔ nu ɖe sia ɖe, woxɔ nu ɖe sia ɖe ka ya va zu agba na mi. Ekpɔ be ɖe esia egbe no megbɔna megbɔ la ya gblɔ mele megbɔna MTN tse le ele eme ɖe. Eke wova do be oh a group ke na mi under some administration wobe oh this group from Iran wona mi gake under NPP administration woaxɔe under this ya ta me be ɖe menye nu sia nu na mianɔ xɔxɔ o. It doesn't matter. It doesn't matter be ɖe no ebe ne ʋu exɔ ʋua be ɛhɛ yakɔ ne dukɔ. Nu kae dzɔ ƒe ɖe ya me be ɖe nu kae dzɔ ƒe MTN ele dukɔ ya me for so many years. MTN le dukɔ ya me emi have flag ya ŋtsɔ kea wome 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 wɔ donation ne kɔ. MTN le dukɔ ya me. How do you know? Ah, esia. Meƒe Esia. ame vovovovo. O esia. Enu Esia. Enu abo. Esia. Ta ɖe woma tso be ɖe MTN ɖe mi nya be is a South African company. Ta noko wole compensating be ɖe enu ya he dzɔ le South Africa eye woƒo Ghana tɔwo he wuɛ emi mi gbugbɔ lɔ miaƒe amewo kɔ va miaƒe dukɔ me ɖe South African company yɛ. Wofeel be yewoƒe business interest le Ghana la ava nɔ under threat alo nane ta wole wole ema kɔ na mi indirectly indirectly la. Meɖeɖe sia ɖeke na ame mi kpa be wone ga ame yiwo wowɔ nya le wo ŋu wolɔ ho kɔ gbe ye tae so Ayiwa ya no yes so ya gblɔ mi le be ɖe ega ya ɖe ima xɔ yes ima xɔ menye ɖe sia ɖe míaxɔ ema xɔ he intentionally South African government esu atse ekɔ ŋku da ɖe hɔn wowɔ anyra le mía mía Ghana viwo ŋu woda tu ame ɖewo wu amewo ƒe store wogba woƒe property wofi woƒe nuziwoe geɖe ya wowɔ vɔ zɔa ya eve va le ga na mi be ame ketɔ wowɔ nua míaƒe government nexɔ nekɔ nekɔ no menye ega ɖe sia ɖe míaxɔ. Míawo mí le dukɔ ɖe me, wowɔ nya le mía ŋu mí. Fifia ame mawo va le Ghana dukɔa me, woawoe nye most subscribed telco in Ghana. Se nya lo? The most, efia be Ghana tɔ ne be aɖo ga ɖe amea, MTN mobile money ye le tsia dzi. Xaa hafi nase Telecel. Xaa hafi nase Telecel. Nyateƒea, nenema ko wòle ma. And I think their subscription at the point over over 5 million Ghanaians wole MTN dzi. Ye míɔ mi afi ma mi dɔwɔe ɖea dzi mi nya mi. Ye míɔ mi le fia mi wɔ dɔ kaka profit le mia si miata no 20 million. Mi me ho ga ma gbugbɔ ga kpɔ le ke mia yi ako tax regime bubu billing system aɖewo ko atɔ no ga le mia dzi gbɔgbɔ xe na tsi ne ebe no koe free. So what about government taking over alo government fine enu ke ɖe over I am a host. So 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 that is yes so that is it. So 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 probably MTN tɔtɔ le vɔvɔm wonya be yewoƒe business interest le Ghana and therefore the government government can take action against them alo government ato take over. It's not about government but by now you should be thinking about taking action. So that is yeah, not, yeah, that is why mi be ma xɔ because mi atse ɖoɖo le mia si. Ta ye ma xɔ ne ɖoɖo ɖo dzi wa se o me kpɔ ɖe ke eh, go fruit go fruit sɛ tse wobe no o extend woƒe ya tsɔ le complaining be wole kuku ɖe wa. That is why the South Africa president be aba Ghana emi be ah ime le di le Ghana. Mi be wɔ ma pete wa ta ɖoɖo le mia si. Ɛhɛn ta menye ga ɖe sia ɖe ɖe miakɔ miakɔ cap ɖe asi anɔ xɔxɔ. Ima xɔ. Unfortunately, unfortunately, kafla kafla, I disagree with you. No problem. Yo, as a journalist. Not as well, MCM. No problem. Wobe You are entitled to your opinion. Amewo gblɔ be wobe nkaka boys. Wogblɔ fia ame aɖe be be beleti kra mele ali na yo. Kuku be beleti ya ekɔ ya ye ko nye ƒe kesinɔnu. Ye amewo amewo ya ɖu. Ye dziɖugbo yewo provision amewo. Ame mɔ fia ɖe wonya xɔse habɔbɔwo, eh, civil service organizations wo. Ame sia ame kaka kpe ɖe wo ŋu kɔ. Wo kpe ɖe wo. And number two, wobe MTN tso South Africa ta leke South Africans va dɔ wɔm atia. Mía Ghanatɔwo ƒe gae, it is our money. Nya ke Mahama gblɔ. Mahama gblɔ le electioneering time be ɖe ne amewo tso ga vɛ na wo, wonye NPP tɔwo tso ga vɛ na wo, ƒoe na ɖu elabe yewo ŋutɔ yewoƒe gae. Aleke Mahama gblɔ? Vovototo le eme. Enye vovototo. Mawu nya. Vovototo le eme. Enye vovototo. Ok, wunu. Yewo ŋutɔ yewoƒe Ah, ga wunu, fifiwo se nya lo. wunu, wunu ne nanam. Yewo ŋutɔ yewoƒe ga fifiwo yewo lɔ vɛ nɔ. Evɔ le míaƒe dekɔnu mea, ne wofi gbɔ̃ kɔ wɔ detsia, womeƒona tsi ɖe detsi ma me o elabe Ta. ku de mi trɔ me ye trɔ yina ku gagea. Ta ma ma Ekpoa ta ma lɔna. bia wɛ. Ma Ewe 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 e ma bia wɛ edzi vi wɛ. Ya ame ɖe de ta ɖe asi nu ƒo ɖevia fine. O da bi ŋu fine. Ya be oh Tony, 100 Ghana yi ke le woxɔ ne nakɔ manage eh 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 ɖeviawo he ƒo na wɛ. Ke mi wotse dzi dzi asi do ɖa exɔe. Si be gblɔ na ame la. Ebe ɖe. Nɔ ko tse xɔe. Awo ta ɖe nɔ sibu awo ya be ta ko tse xɔe. Be oh akpe ewe ƒo vi nye fine. Ya ke ma nam 100 cedis be ma xɔ. Eya o. Ya me be ɖe awo ne ko ne xɔe ɖe wa da akpe ɖe. Ta ya me le example na wɛ le fi be ɖe ewe vi ame ɖe ƒoe da bi ŋu fine. O wɔ vɔ ɖe. Ya be oh xɔ 100 cedis ke na kɔ ƒle abɔ belt. Wolo mía tɔgbi Na kɔ abe ƒle ame abɔ ƒeƒlewo belt. ene. Wolo mía tɔgbi abe ame ƒeƒlewo kɔ yi Amerika. Wolɔ abe dzomewo, aboyomewo va ɖu aya le Amerika nyuie. Mahama gama yome tsi be reparation. Enya gɔme se me. Ya ne wo wo yevuwo da asi ɖe edzi fia ŋtsɔ kura I think just 4 days ago ma ba be it's unfortunate ete ɖe edzi be ɖe America gbe be yeme agree ge to reparation. You America holds the money. America ƒe subscription lɔa is more than all of African countries subscription in the UN. Ya tso America le tɔxɛ ya esugbɔ wa kɔ wu ɖewo katã kɔ da trɔm le ebe is so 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 frustrating. No, ekpɔ be de ne le example ma he kɔ vɛ de awo ne awo ne le example ma kɔ vɛ de enya bubu ma awo enya bubu ma no ne le example ma kɔ vɛ de enya bubu ma ne be de example ma he le kɔkɔ vɛ de ooo wode kɔsɔkɔsɔ fɔ na mi. Example ma he le kɔkɔ vɛ de there is no correlation call come out correlation ɖeke meli be eya gblɔ le kple ya there is no correlation because de no ebe slave trade mi aƒete mi be slave trade menyo even South Africans wo kura tse slave eyi dzi menye Ghana Africans alo Ghana tɔ ɖeɖe yɔ mi aƒete mi be menyo ya fifie ke fifie kea MTN tɔ gblɔ na be le reparation gɔme ɖe. So ya ya gblɔ na ya gblɔ na ame le ya gblɔ me le be de fifie ke de mi aƒete mi be slave ma menyo ta mi le calling be no repatriate alo no wɔ nu ke wa fifi like ya mia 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 mi ka va fo miawoe mia mia ƒete mi le the same nu ke mi ka va fo mi mi ka va fo mia ya zɔ ya le ya va le ɛ be de makɔ flamatsi makɔ de makɔ da bie me ye fo vɔ and expect do ŋtsɛ ma xɔ edze mi o ima xɔ mɛ be de that relationship de sorry ime le xɔxɔ gbɔ South Africa no kɔ ƒe ga MTN le Ghana no nɔ operating gake de miatse mi le ɛ su ɛ aɖaŋu le aɖaŋu le ne South Africa investment le Ghana de aɖaŋu le ɛɛ ya kɔ aseme ta menye menye ɖe sia ɖe de menye ga ɖe menye ga ɖe sia ɖe woaxɔ menye ga ɖe sia ɖe de wokɔ vɛ na ko woadidi asi axɔe o menye ga ɖe sia ɖe de ne wokɔ vɛ de woadidi asi axɔ eɖewo le de woxɔnɛ eɖewo tse le de ame womaxɔ dowo ko mía tɔgbuiwo kɔ wò abɔƒo enya gɔme se ame dowo mi me woƒe ga dzi mo ye hã mi medzi mo abe ame dowo tia you touch at me gbogbo mi do you stop moving about cap in hand that you are looking for reparation do as a develop your country. But we are developing our country. Hey, very well. Omekpe Ghana under the JDM, the big push is happening. Yes. We are oh, hospital facilities Special already. initiatives how the mama so Palima help Rashid Babu Minister for Special Initiatives. You can get special initiatives. No, but programs only. We have the Mahama which echo the office of the president. Emile Emmanuel. Minister of Health. No, but it's a presidential initiative there. That I know. At the special presidential initiative is credit Kufuor. And I'm going to say PSI. PS Alan Kyerematen. Oh, no, no, go and communicate well. Don't, no, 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 no. Don't plagiarize. Special initiative. Oh, the presidential. Never presidential special initiative. Kufuor, where Alan Kyerematen start. Yeah, you must. That is special. Start clear. Start clear. Ma, fika come. Fika, fika come do ya. Yamaroka. Oh, I journalist. No, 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 no. Question bi abu ba de yo mami nyato o court president ra over special. Ya Ne ka be PSI bi akọ. Internet kata credit cover for the kofo. Ese go na because nyato mi nyato to ba do do ntoro. Oh, fika fika to ba do to. Ah, but president, I'm not sure every president for office la. There are initiatives do hey inaji. Hey hey inaji. So ya na tabe first dame bapa wala Mahama Ke. Eva. I'm aware of that. Eva good affair the municipal. Next one. 24-hour economy. It's also one of the no, it's under Gusitano. Next one. Ya gblɔ mele be de some of these projects were the facilitation eche eje na government to the presidency. Tayana tabe yes the special initiative enye be ife some policy there were the one on child of they are already under Ejumara program LA Ofete Ole there yes so the initiatives are there. Ejumara is there but then the yeah, credit we have the we have the one we have the 1 million coders program. We have the district housing program Oleji just recently. There's 1 million coders program is under Minister for it's also communication in conjunction with the President. I interview Sam George. I interview Ya me be de it is working in tandem. Ya gblɔ me le be de. I enye me interview Sam George. Sam George. But at the end of the day, it's a it's, at the end of the day, it's a government program. It's the government of JDM pe program yeah. So it falls under the program. So ebia be de the the ebia be de so the ya gblɔ me be de that no problem ebia no no menye be de ya ƒe susu ya ɖeɖe is a pro ne ekpɔ ya ƒe manifesto de these are things in our manifesto so Rasheed ƒe ƒe do be de o le president ƒe office de a coordinate the the codex program de leke mi le wɔ the Jumara program de leke mi le wɔ the housing nuke de le mi le wɔ the free primary health care de leke mi le wɔ the big push de fika o do. Fifia fi mi ɖo ma. Ebe no ele ele. Special initiative. Ele. Minister of special initiative koko tɔ ŋkɔ. Ele. Who is the former minister of special initiative? No eke mi de no ko mi have ame ɖe le manage mi have substantive nuke here manage. Fifia ke we have we have a, a minister here manage. Amea no manage sia ŋkɔ de. We have the district housing program. Ele dzi yi. Ŋutɔ ŋutɔ ame ɖe do video ɖam ɛɛ abe xɔxɔe be the the district uh, housing program the government le wɔwɔa e take shape and it was very nice. Ekpɔ be mi le dɔ mi le dɔ wɔm mi le mi le dɔ wɔm akpe be etsɔ attest to the fact be mi le dɔ wɔm. It's un unprecedented. The conclusion or what goes in your mind should be. That's not the question. Are you getting what I'm trying to say? And you have some Yes. That's not the question. Because miaƒe nua alo eva yi star alo ese gɔna ɖe enye mi dzɔ le Lusitano Lusitano ƒe market o te ƒoƒua va market yo koko yo lo yi ƒe logo kɔ da ɖe dzia menya na teƒe market ma ko. Enya gɔme se ta MMDA so ŋgba o. It was not too good. If I were Mahama by now, I should have asked him. I should have removed him from there. Do you understand what I'm saying? So, and what do me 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 so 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 when we are interrogating you, it's, it's a question of interrogation. It's not a question about whether we are working on. Please, I guess. All right. Despite that, Mr. Orengo, Mahama devised Bawumia labor minority to enact tribunals law. Aha, over Mahama. Masema Bawumia kwe Adam. Mase Doro, Ebo Trades Union Congress. On over mega sign tribunal semo that Mahama. All right, gold fields must stay. Clock is ticking. Takwa demands answer to gold fields future. Amaroma over demonstration one model over gold fields are as you now concession. But is it people's demonstration that determine who takes concession or is re regulated? It's a question of regulatory compliance. I don't understand. Damai, Damai minister who leads Roshi, but over they have bridges like that, say very, very cheap. Gake dukɔkplɔla ge ɖe eme nɛ be no ne one year. Sama bɔ eya yi mɔ ɖe bridges mawo ta. No. No matter how trivial, look in principle what's going on. Okay. Salary Is it Damai suspension. or Adamu resources? Yeah, government now, yeah. Adamu's resources were yeah, leased uh, by so that is it. ye over Garase Via Chichemata minister bo bua ama bua be Yeah. yomaga lease na yomaga nyigba ka geno bo wo mu gake mi se be list CEO akple tɔ va gbonya ɖewo gawo stars aɖewo vovowo gawo kɔla ɖewo ko ma be yoga ne ƒe ɖeka. But me like a minister point out that these are infractions, these are breaches as a government. Sama Boy had infractions and breaches. That is a Sama Boy guy I'm calling her. Akunta Mining had infractions and breaches. And he's jailed for that. Fifia Maronga demonstration where gold fields must stay. If gold fields has to go, it should go. Stop them before they start. National Security Coordinator unveil, unveils month by month war plan against vigilantes. National Security Board say, "I will go for o maro donama maro. Menya ne bisi mi ame na ro chiti laka. Oba me ogbona anyira wo ge. Na election can be will stop. Anyway, all right. Me discuss me already. Ma, ma, a quick one on the national security issue. Me go na ma we are. Ah, ime, ime, ewe, the car, So for me, the good thing about over the years, Under the NPP administration la, míekpɔ be election violence ɖewo yi dzi le dukɔ ya me and enye ƒe concern often. NPP ɖeɖe ta ƒe time wo yi dzia. Eke tɔ he yi dzi he mi he no he mi kpɔ be amewuwu he mi kpɔ be mi mi lose ame na be ame. Election violence ye gblɔ menye murder alo. No ehe ta ya tse le ah okay. Because Muntaka no parliament just a quick one Muntaka no parliament just 2 days ago ye wo na account Yes. Be last 4 years ame nenie wo kɔti ame aɖewo le wo si. Last 8 years election a míwɔ hã that's like 10 years ago. Ena account ma katã Yes, so it's yes, both. yes. Ena account ma wɛ. Gake ɖe le Ghana dukɔ me ɖe under the 1992 constitution kaka be be fifia ɖe it's only in 2020 elections ya Techiman South ya mi kpɔ be ame 4 woda tu gbogbogbogbogbò wowu on the spot le Ghana le fi. Techiman South elections in 2020 mi witness nu ma ye me dzɔ kpɔ o. Yes, maybe you can go back to history agblɔ nam be okay this very election in Ghana polling station ko police wo ɖe tu kpogbogbogbo wowu ame 8 on the spot. Techiman South edzɔ in 2020. Police wo ɖe tu ame Yes. Techiman South. Yes. Ye ame kawo wɔe? NPP NDC tɔwo wɔa? No, NDC tɔ tsɔ le eme. Wowu amewo and Kata wu amewo. Yes, so enu ke Yes, nya. No, Kata no, enu ke ta ho be yewo da tua up to now emenya nu ke ta wo da tuo because the president at the time ah me make effort be de me a investigate o even me a hold ame ke e na order ma be no da tua up to now mi me se nya ɖe Mi va kɔ. se nya ma pale efu. No, Honorable, ese okay. nya yi ke Enya ka gblɔ elɔ gblɔ. Egbɔgblɔ be all the cases amewo katã yewo establish le prima facie alo yewo kpe kpeɖodzi li be wo ŋgbe wo katã wo court. Yes, okay. Ke egblɔ be ame wuiade aɖewo woawo si yewo gawo dzi. No, so And in that megbɔ ɖe ekpɔ be ɖe me le conversation le build from Eyi tsatsa fi ke mi tso. This time we wrap. Ma build up my fi ke mi tso. So for me, it's a good one. Be fifia kea míaƒe Minister of Interior be amewo le court de be ame yawo he da tu ma pete ame hold accountable. And ne he mi punish wɛ de wonya be punish wɛ de a serve as deterrent ne ame ɖe hia na amewo recruit underground. Already NPP guys or eva le form pick a amewo be yewoa meet NDC boot for boot, yewoa wɔ le boot for boot. Wo have already wo le vigilante ni ko ba ma ya band a eha fefe team ebe blue something blue army wo le ŋu wova yi va present eƒe form be yiƒe army eke so so they are ready to meet NDC boot for boot. Aɖe ɖe fia be le ŋkpɔkpɔ dzia NPP tɔwoe koe míawo ma. So for now o file de o file de eke gblɔ me le yes míatse NDC wo be ha Bazooka boys alo ame ɖewo fine gake de míkpɔ be eva le didi gake ŋtsɔ ke just 2 days ago he guy eva file eƒe form di amewo te ɖe be megbe do blue ebe yiƒe warrior we blue army yiƒe army we ke and so for me So that's the current yes, it is very good be míaƒe minister ebe ame yawo ƒe wɔ nu yawoa wo le court de Even by now, and very just a soon quick na one, even by now, national security, BNI, all those ones, you can still bring those people to. I'm a man, Yes. If they have to go to hell, you must say, me also, brother. I may go as national youth organizer, yes. But if they have to go to hell, Yes. to And win election, I mean, that and boy similarly should de be brought that to position order. ke ame ke mi tse he be ya ife blue army ekele ya tse national youth organizer ya tse le yi Maybe all the them have ya tse ya tse be ba amewoe ma ife amewoe ma ya we face NDC boot for boot ya mi le gbɔgbɔ be immediately wo wɔ nu ma NPP se fe ko be blue nu ke ko de edze no pick wɛ no pick wɛ zi ɖeka gake no for now mi da si lɔ wa build de kakaka election aɖo de. Gake Yes. yes. Nana no zizi a, mi ha people nana ma. You see, you said all you said in so many ways. Obe mo na obe bo. If you have a chairman, now we had to but I don't think that I want to play blame games on my show. Gake gake de míaƒe time de ime introduce ami ɖeke be o míaƒe ami ye ke yawo le dɔwɔgbe awo gake ame ɖewo le wɔ ta eke de ati be no sentence ame yawo fine. No Ke mi sentence o. No, a serve as deterrent be de ne ke ame ɖe tse ka le susu ma le lãme nɛ be yi tse ya wɔ nu ke a commit trouble le election day de ese akplɔ ye. Very well. Oh, now the Hawk newspaper, vigilantes are back in disguise, national security boss. Napo, if Bawumia does not become president, no one, no one in NPP can go. Ah, Bawumia, Napo hã nye problem ne Bawumia lo. Napo be ne eh, Bawumia me menye president o, ame aɖeke mate anye Eƒe ya nye woƒe last hope. He's a huge problem. Dr. Julius Debra, power must be won with ballots, not force. Excellent one. Julius Debra, chief of staff, be ame aɖeke megazã akpa sisi ɖe akɔ o. Kpɔ akplɔ. Eh, Ashibide Sakemele. Wuntumi drops chairmanship. All right, that's fine. The Democrat National Security Coordinator calls for stronger action against vigilantism. SAC NLA boss, let's fight political vigilantism together. And National Youth Authority holds maiden National Youth Parliament mock sitting. That man launches Sacred Crown Awards. Okay. All right, I think that's what. Last two. Agyarko pledges to unite NPP. Gold Board bans unrefined gold door as for September 1, 3, Snow High School at 9, CPS to examine access, quality, and new review. All right, the statesman Bawumia presidency, NPP majority, my 2028 focus. That's a good one. Restore missing reports, IR, IERPP tells Gold Board. Hey, restore missing reports, IERPP tells Gold Board. MP demands breakdown of South Africa evacuation expenditure. Beko case, Katie Hammond accuses OSP about corruption. All right, let's see. The custodian, Agyarko commits to Bawumia's victory under his chairmanship. Let's respect Ghana's religious diversity. Okay, CPS to evaluate 9-year free school. Now, ni on mo klo mo mo go because o mi klo kata fio. Nya mo klo Chronicle. Chronicle emi ko na by just a quick one. That's it. If not, maybe we'll get ready for message. Egba mukiara furana get time with the message message So the Chronicle, Tarkwa residents demonstrate for gold fields lease renewal. Interesting. Inshallah, NPP will be back in 2028. Agyarko assures supporters. Customs sports stakeholders tackle container delays at Tema port. OSP will show no fear of favor. I think. All right, sir. I think that's what we have. Let's look at our comments. Just a few comments. Comments just yeah. Comments so look at comments will take check about it. So Mary call Lonyodo message out to Facebook. Good morning, Brother Tony. And you're always supporting with comments. I appreciate you, Mary, for that comment. Mia Jokova WhatsApp. Okay, that was a WhatsApp message actually. Sorry, that's a WhatsApp message. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. 02426707773. And your number is Samuel call and back. Okay. Message to Mike. Impact TV keep exposing these wicked people. All right, thank you for the message. Kokodo message on the Good morning, Tony from Awudome. We need tougher laws for development cases in Ghana. All right, thank you for that. John, I'm watching you from Buti. This Mason man is an animal. 35 years is very, very small for him. S.A. Mianko Semtio Sugako Tony McBoy, you are handling the topic with wisdom. More respect. Thank you for that. We're getting more comments. Let me see. There are some earlier comments. All right. Maukodo message number. Good morning. Efo Kuma is here. Ato Forson is trying, but let him make sure the bill, the light bill, will not increase. But this is a long term project. I don't work at All right, thank you for that message. I remember to record 2028. Yeah, okay, message here to I think Mike again. Mike again. Tony McBoy, you ask the right questions. More grip to your elbow and bring back to the up to you. All right, thank you for the message. I appreciate that. And I will not be able to take more messages. So never follow. Emmanuel do message now, the message at Walter Togui Anas do message now. Also for Ben the Otiriji, thank you. I appreciate your messaging me. Crystal do message I'm top for. Chris, yeah, Mama Crystal, thank you for that message. Pat do message I'm top. We appreciate for the message. Honorable ƒo nya ta na mi. Egba dzo tsi ta ɖe mete kɔ va nuwo me. Ta just go, just conclude for me. 30 seconds. Yo akpe eh, ta eh, nɔkuma kawo nu enye enu ke he nye enye ƒe major nu ke nye míaƒe míaƒe mɔ. Still ameka wrap up hele MC yɔ be ne ka kpɔ mɔ ma gbɔ na mi because eh, ele be eba ɖe tsɔ meka zɔ dzia menyo kura o. Eh, ne mekpɔ leke ne, ne mekpɔ leke emɔ ma henɔ so eh, busy hafi fie ko va zu sigbe la it's, it's worrying and enye mɔ eh, one of the worst nu ke le le municipality ta both the MP kple MC ya no dze agba no fix emɔ ma na mi because ele businesses wo kple eh, nu yawo pete gblẽ le fi ma. Meɖe kuku ne etsɔ Friday a eganye kpeve sigbe ne va ɖo mɔtoa akpɔ be amewo park woƒe fetriwoe kɔ yi be ne wokɔ yi asime gake eʋu meli o. Ta kaka wòava ɖo asime la eƒo 12 kple 1 kɔ etsi asie asie kaka vɔ ya ƒo va ɖo kɔ ezu bɔtɔ lu. At the end of the day ta ele fu ɖe ta meɖe kuku na be no kpɔ mɔ na emɔ ma gbɔ na mi. Yewoe ewɔ nyo nukpɔlawo Tony Magbor ye kplɔ mía gba gbɔ wɔna ke ame ke nɔ gbɔ egba bi wɔna ɖeɖe nye aƒenɔ Constant Atsiago eva kpɔ ɖe mía ŋuti le enumeɖeɖe me ye hã nye nye ŋkume ye ake nɔ kpɔkpɔ ŋuti mía dzi anɔ fia me le míaƒe lãmesẽwo kpa dzi. Elephant le wɔ edea nya me eŋ nusi ebo tsitsina etsa ŋutɔ me fia ke meda akpe ne miwo katã yi ke de míaƒe adzɔwɔwɔ me yewo nɔvi míaƒe tsitsina ŋutɔ. Eh, ne mikpɔ mi le Facebook la, like, share, comment, like, share, comment, let the liking and sharing and commenting never cease or end. Ne mi se míakpɔ le YouTube la, ɖo ŋku dzi be subscribe and hit the notification button. Meda akpe ne Rich be wokpe ɖe ŋutinye wodɔ ya na ƒe ma ya akpe na mi. Meda akpe na Hosea Government of Parliament, Richmond Edem The new budget restricts the Newslings every dictionary for la heba ya kple katã. Game ke no ekawo gbɔ hafi kawo nɔ gatsia dictionary ko. Ŋkeke me ne Oh. No silence ever English dictionary. Nyateƒe. Meti dictionary akakaka azɔ hafi nipa si ke. No silence ever English dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, no silence ever English dictionary a enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzro ɖe aƒe o, ne ele be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, no silence ever English dictionary enyo ne wò ame ma. Ne ele di le gbɔsɔsɔ me aɖe ne nàƒlea, àte a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Nusilin's Ewe English Dictionary akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Nusilin's Ewe English Dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle-free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nive Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Looking to ship products. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number 0246 256 300 0246 25 63 00. Ago. Oh, wote, lɛ ko dzɔe. Woxɔ vee ma. Fiva ɖe koe lém ɖo wɔ kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matre ŋutɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. Oh. Nye nu ma fefem. Nyemegate ŋu aɖu nu o. Menɔ atikewo ʋuu vɔ glo. Ta ɖe nedi agblɔ be fiva ɖeka yi nele ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya woa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi koe wò ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Menɔ atikewo ʋuu vɔ me kplɔ ɖo. Vavãe, batakaliwo sugbɔ, yi ta migade dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Vola ƒe atikewoa, ʋu sue lo, woe tɔ see ɖa. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒle ne zã ma fiva naneke mefu ɖe ge na o amesiame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze volatika fufuwo dzizi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu neyra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atikeawo le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le Aƒulawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church-a tututu. Le xɔa, akpɔwo le Old Fashion le Axoe, ke le xɔxɔea, ge ɖe wo dzi le Agɔɖome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbeawo tso gbe tso ŋdi ga adre kple afã va de asi na fiẽ ga atɔ̃. Ke le Memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afã va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒo ka na Vola le 0244 512 145 dzi. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center, afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe. Vola. Eye fiva lé wò, akloli le fu ɖe na wò, alele le fu ɖe na wò, dɔmeɖu le fu ɖe na wò, etsi teƒe ɖeka, wò ƒudome katã mele dɔ wɔm nyuiɖe oa? Edi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke nedze ŋgɔ Aflawo, Victoria Park, afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua kame, woakpɔ ƒuto, wò ƒukawo me, eƒukametutudɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debeneba, nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on! Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔwo, nyɔnuwo, nunɔamevi kple ɖeviwo mexɔ ƒe. Ame manɔamesi eye na mezu ale. Nane manɔamesi eye na mezu ale. Ɖeko nàkpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔ ame sie eye na mezu alea. Ame manɔ ame sie eye na mezu alea. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔ ame sie eye na mezu alea. Nane manɔ ame sie eye na mezu alea. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔ ame sie eye na mezu alea. Ame manɔ ame sie eye na mezu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔ ame sie eye na mezu alea. Nane manɔ ame sie eye na mezu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. na mezu alea. Ame manɔ ame sie, eye na mezu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖa evi, medzena xɔlɔ̃.